Nyob zoo, hnub no yog hnub xiab 8 lub 3 hlis, peb tuaj mus ncig ua si ntes ntses no. Ntes ntses. Peb tuaj mus ntes ntses no na. Peb tab tom daus dej heev kawg ntawm no. Kuv hais koj tias dej quaj yus xwb los. Peb pab qhab nab hnub no mus ntes ntses. Poj niam no, poj niam hnub. Ntes ntses poj niam no. Tau nram peb no no qaib no ne. Peb ntes ntses mas ntes li no xwb. Ncaws dej tag mas muaj ntses hauv mam ntes xwb. Ntses los ntses, khauj khaum los khauj khaum, leev los leev no. Qav taub qav taub thiab. Dej mas ntshiab li ntshiab. No. Muaj tus dej no ntshiab li ntshiab. Nyob zoo nej txhua tus na. Khau hle hle xwb. Mus noj leev noj ntses pem hav zoov ib hnub rau poj niam hnub. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, nrog Tsib Tsib saib Tsib Tsib mus ntes ntses ua si na. Hav dej zoo nkauj li zoo nkauj thiab cov yawg. Ub, xyov lawv tseem ua tab tom dab tsi thiab cov niag no mas. Dej zoo nkauj li zoo nkauj xwb.